Ano po nangyari sa maleta mo? For the Sierra. Oh no! Yan! 多少管你ให้ฉันได้มีเธอข้างกันในทุกวันก็รู้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันไหนวันนั้นที่เธอเสียใจแต่ฉันจะเปลี่ยนหลักทุกสิ่งไปต่อจากวันนี้ให้ฉันได้มีเธอข้างกันในทุกวันก็รู้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันไหนวันนั้นที่เธอเสียใจแต่ฉันจะเปลี่ยนโลกทุกสิ่งไปให้เป็นสีชมพูต่อจากวันนี้ให้ฉันได้มีเธอข้างกันในทุกวันก็รู้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันไหนวันนั้นที่เธอเสียใจแต่ฉันจะเปลี่ยนโลกทุกสิ่งไปต่อจากวันนี้ให้ฉันได้มีเธอข้างกันในทุกวันก็รู้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันไหนวันนั้นที่เธอเสียใจแต่ฉันจะเปลี่ยนโลกทุกสิ่งไปให้เป็นสีชมพูSo guys, yan. Nasa airplane kami. Dima. Mama May. Kami girl. Hi, so good morning everyone. We're here at Puerto Princesa Airport and the time right now is 5:30 in the morning. So ngayon, pupunta na kami sa parking area kasi andun yung aming service ba or tour? Tour van, tour guide. And yes, so we'll be having our breakfast kasi madaling araw kami umalis sa Manila. So wala pa kaming kain. Now, kakain kami. So bye! See you later! First up, we will eat breakfast here at McDonald's. Alam mo, hindi ko ito YouTube channel, pero ako yung magbablog. Look at them. We will be ordering for you. 1 hour later. So guys, after namin kumain, ito yung first stop namin. Parang Bay Area. A few moments later. Sa Plaza Cuartel. A few moments later.
A few moments later. Oh my God. Ay, ang laki niya. Shit. Ito, ano na dito? Oh, ito. Toko po yan, toko. Ano dito? Oh my God. Shit. Oh my God. A few moments later. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ito, turo mo, ipakita mo, lahat na nakikita nyo, ito ang buong to. Hindi ko alam kung sino may-ari nito. Naririnig yung mga kabayo, yung mga kabayong yon hindi sa akin. A few moments later. Ayun, sa may pangalang Baker Seal. Kuya, picture mo nga ako.